Dod i adnabod Cangen Groes Rhanbarth Colwyn. Meinir Hedd Jones ydy'r awdur, ac mae llun o pentre Groes ar aelodau gwreiddiol yn 1975. Mae pentre Groes rhyw 2 milltir ydy o llewyn o Ddimbych ar yr A543 sy'n arwain o Ddimbych i pentre Foelas a Llyn Brenig. Ardal amaethyddol ydy gyda rhyw 100 o dai yn y pentre. Yma, mewn ffarm fechan uwchlaw'r pentre, mae Nant Isa, lle magwyd yr antoliwtiwr enwog, Twm o'r Nant, ac mae ysgol a theatr yn Imbych wedi enwi ar ei ôl. Yn 2014 fe geuwyd ysgol y pentre, sef ysgol Rhyd Galed, ac roedd eisoes wedi colli ein siop, swyddfa bost a'r orsa betrol. Yr unig fan cyfarfod erbyn hyn yw'r capel ar neuadd. Sefydlwyd Cangen Merched y Wawr yma yn 1975, gyda'r aelodau yn amrywio o 25 i 80 oed. Mae 2 o'r swyddogion gwreiddiol, Maria Jones a Eirlis Roberts, yn dal yn aelodau ffyddlon a gweithgar. Eleni, 22 o aelodau sy'n gennym, ond bu cyfnod yn ystod yr 80au pan oedd yn agos i 20 aelod. Mae Maria wedi cadw bob rhaglen ers y dechrau, ac roedd cryn ddiddordeb ynddyn nhw pan oedden ni'n dathlu'r 20. Un o'r digwyddiadau blynyddol sydd ar ein rhaglen ers y dechrau bron yw croesawu Clwb y Gateway o Ddimbych, clwb sy'n gofalu am oedolion ac anableddau meddyliol yn ardal Dimbych a Rhuthun. Byddan nhw'n cael pryd o fwyd a disgo yn y neuadd, ac maent bob amser yn edrych ymlaen yn fawr at y digwyddiad. Rhaid edmygu'r holl wirfoddolwyr sy'n gofalu amdanyn nhw a rhai sy'n ei cludo i'r pentref ac adre. Y man cyfarfod ar y dechrau oedd festru'r capel, ond ymhen blwyddyn roedd gennym neuadd newydd yn y pentre, ac fe symudwyd yno gan gyfarfod ar yr ail nos Iau yn fusol o fis Medi i fis Mai. Rydym wedi bod yn cystadlu mewn amrywiol gystadlaethau dros y blynyddoedd yn rhanbarthol ac yn genedlaethol, ac wedi mwynhau gwneud hynny. Rydym hefyd wedi gallu croesawu dysgwyr lleol i'n plith yn flynyddol, gan ein bod yn trefnu noson ar eu cyfer ym mis Mawrth. Byddwn nhw'n cael cyfle i roi cyfraniad yn ein tro yn y gwasanaeth Llith a Charol ddechrau Rhagfyr a drefnir gan Anwen Williams ein swyddog cyswllt. Buam dros gofnod yn gyfrifol am wneud bwyd yn ei sioe leol a drefnir gan glwb ffermwyr ifanc Nantglyn, ac roedd hynny'n fod i gadw'r coffrau'r gangen yn iach. Mae cwmni dramâu uwchaled wedi bod yn dod ato am bob blwyddyn ers tro, a bydd y neuadd yn llawn a'r tocynnau wedi gwerthu ymhell cyn y noson. Dyma ffordd arall o godi arian. Mae'r aelodau wedi newid dipyn ers pan sefydlwyd y gangen, ac bod nifer wedi symud i fyw i'r dre, maen nhw'n dal yn aelodau ffyddlon. Erbyn hyn, dim ond 2 aelod sy'n byw yn y pentre ac eraill yn wragedd ffermydd cyfagos. Rydym wedi cael cyfle i ddathlu pen-blwydd y gangen ambell waith ac edrychwn ymlaen at ein dathliad aur yn 2025. Ac mae llun yma o'r aelodau yn dathlu pen-blwydd y gangen y 20, taith gerdded yn Groes. Wrth gwrs, mae'r flwyddyn 2020 wedi bod yn wahanol iawn i ni gyd, ond rydym wedi llwyddo i gyfarfod sy allan neu ar Zoom. Bydd rhaid trefnu 2 daith gerdded y mis Hydref, gan fod ein aelodau yn byw mewn 2 sir, Conwy a Dimbych, a bod y cyfnod clo yn gwahardd symud rhwng y 2 sir. Dydy'r cyfnod yma ddim wedi bod yn ddrwg i gyd. Rydym wedi dysgu llawer am dechnoleg modern, ac yn gwerthfawrogi cymorth yr aelodau iau sy'n fwy hyddysg yn y technegau amrywiol. Hynny, edrychwn ymlaen yn fawr at gael cyfarfod yn y modd arferol yn fuan, ac mae llun arall ychwanegol, rhai o'r aelodau y tu allan i neuadd bentref Groes.